Abi akhüdu itsü, tsuzarüti yo, akhungdiba, atorü, langnürü, ko müyangrü lile. Abi akhüdu mülikhang la, au itsü achingma. Kukhi khüdu itsü, abi anü aching kasori. Hütsüeko nührü yarüti te, alaa künyangre, ko Tsingrangba-nü nührü akang atekhi, ko kutsüki ongba, ubarüti, ko ihrü tsuzarüti yo kang kang lile. Chingi ila, ihrünü, abi amüi nyümong yo, ya, it's a token of love, gift, akyarong nang chonü lile. Hütsüeko, ipi arüti nührü khütoi ronü liro, nührü apüm alu kong chinanü, ipi cheng sosore, ko ila ihrü atrodarütinü ro, nührü kang chalanung, ko hütsü khichonü, nührü apüm thali, kong sosore. Hütsü mah aide, adesü, ihsa, lithro la bia, ihsa amya la bia khüdu. Apa ke fang kuchonü, hiba, chiye chala ba. Gari ya pong khüdu yang tsükola. Zü chiye chala nü palu kyonü thali kong sonyali. achangka rode, khürü müjeba, müchiba likhangla, ashisolang khyünungba, nührü apüm te chomüchi yingre, nü mülung. Amüiba Uwa, nü achomang, nü yanglilüm la, chünye, hiba amüsaba, kuboki, khingkurü atwarüti, ayarüti, khütoi nünü, akang kutsap yoba jaba, atsiba kang, nü Jisu Khrista anyüpiu müroiba likhangla, sekangsa, thali ata amüi nyümongla, zehchehnung tsü, kutsap yoba jangla, ba, dangkhidangnang dikehba rocho. Kang khüdu richeh hila, atwarüti, khingkurüti, khütoi nünü khümcho yoba jücho, nü khyang anengse kwa dichi, amüla, jüre. Ade, nü Jisu Khrista nengla, haichiya aziya arühnü khyüchoko hila limih la lide, changyang benung, cha benung, chang benung ta. Hütsüdenü, adiuba, nünü arüh akang, kutsap yoba jüba. Hila atwarüti, ayarüti, sa chichi akang yoba jüba, amiza adiu thachonü. Nü nenglanü akoh ngunung la mütsa kyo sekangsa, hiroh-i bekhyah aro müchitashi, achomang Tsingrangnü hiri khingkurü atwarü ayarüti apüm khümki shakti nünü nyaling rong rükung. Atsa arüba ba keba phamüling lantanü lirüti nünü jangjang ko kutsap yoba jang. Nü Khrista chah tingke akoh kutsenung nünü rongba, nü kihla biyocho dangkhidangnangre, Uwa nü langcho roh-i du thsa. Amen. Abüdongba te khi thsang limih apüm. Abinü ihsa khümchocho yutsa, yusi, atsa, nyümong müku sobong. Abi ahechi yuchoti te sobong. Abi akohba nguchi nyitsarü apüm te. Abüdongba tsü arangcheh abi te sinung adikeh. Tsingrangba apüm michah abi alaa tishi. Apuliba rothap 16, 23, 25. Mütozah nührü atümung te anyanya tsü chobachire. Hibai, apta müi thapcheh arangcheh khütala. Ihsa, sanyaba nü nangbo, yuzirüti khütoi, Tsingrangba mübünungba, zaro nü pümla yaro, apuliba nührü atümung künyangse khyüchore. Apyarüti alaa tsü khütoi la zaro nü pümla yaro, mütozah, nührü atümung khyang, apya müi salam, chomüchire, ade ko lede, ihrünü lede nührü khyang chingring jüre. Ihsa program, khürü la zinung kole, khürü la müzinung kole, tsünü, apüm shulüm ihnü, ade kyo nung program ta khi müdesore. Sangtam Baptist Lithro Dimapur, apya amüi thapcheh. Nyümong 14th May 2023. Bekhyah 10 AM. Jingringcho dangkhidangnang jüba bekhyah in charge Christian Education Ministry. Khai ade ihsa te kyonü kutsiko. Thapcheh khüdu, thapcheh langnünung imli kamzal. Anyüh, atsiyo dangkhidangnang, Lipio, Deacon, Asang, Khila, SPYED, Mayang, amübü anengsecho dangkhidangnangnung, Tsilong, Lithro Secretary, Manga, azengtacho khinung, Lingalong, Sunday School azarü, Matthew 12:48 to 50. Tharo yunü Tsingrangba lümcho nguchiba atyah. Achorü Reverend Tridong Pastor, thünye achangka dangkhidangnang amülungnü. Hiroh-i linung ihsa thapcheh yang papa ide, khi khüdunü Tsingrangba nengsenü, khi thsanung, Kishiki 303, atyah dangkhidangnang, tanyesü ihsanü, apüm, yalide, Miss, chanyang khai ihsa te, khi, langnüpo, ade ki jüre mütozah. Ngukhang la ihsa müchong la yanung, khi shiki 303. Apya dangkhidangnang. Ihsanü program khüdu yang banung. Sorry, program anyüh, atsiyo, dangkhidangnang, Deacon Mister Lipio, abi khyang bekhyah manager.